nyob rau txhua leej txhua tus yom. Hnub no nej rov qab tau los ntsib kuv uas yog Yaj Mim xeem Hawj, ib tug business coach nyob rau hauv lub tuam txhab heev li no thiab. Kuv kuj yog ib tug leader uas npuab kiag ntawm tus CEO thiab yom. Yog li ntawd no kuv yuav los ua qhov video no qhia rau koj los yog tus uas xav hais tias xav los nrog peb join ua ib tug free member los yuav peb cov khoom siv kom pheej yig thiab kom nej thiaj tau haus tshuaj haus thiab. Ho nej ho xav coj mus muag rau lwm tus los yeej tau tag nrho li na. Ces hnub no ces kuv los qhia no ces kuv rov qab qhia nej how to nej nkag mus rau hauv peb lub tuam txhab no yom, rau qhov tias ib txhia yeej paub tab sis tej zaum ib txhia yuav tsis tau paub thiab. Ok, yog tias thaum koj yuav mus nkag rau peb lub tuam txhab ces koj yuav tau mus rau qhov hais tias Google no na, ok. Ces koj mam mus ntaus heev li. Ok, ces koj mus ntaus heev li no no ces koj mus nias rau qhov no. Ces thaum uas koj yuav mus nkag hais tias koj yuav mus tso npe rau hauv peb lub tuam txhab no, qhov no kuv muab lus ntawv Hmoob lawm ces kuv yuav tau muab pauv mus ua ntawv Meskas na, rau qhov tias ntawv Hmoob no ces kuv tsis tshua nkag siab rau qhov no na, ok. Ces qhov no ces piv txwv li thaum uas ua ntej kuv yuav qhia rau koj ua ntej hais tias, yog hais tias koj xav los ua ib tug free member es koj tsis tau paub leej twg kiag li os, es koj pom tias peb lub tuam txhab no nws cov khoom zoo koj xav siv, tab sis koj tsis paub hais tias koj yuav contact leej twg, ok. Ces koj mus rau hauv no, thaum koj mus txog ntawm qhov page no lawm, koj mus hauv qab no, ces koj yuav pom qhov ntawm no na, ok. Qhov no ces lawv tias reach a professional advisor los yog nyob rau hauv ntawm koj qhov chaw na, ok, los yog qhov chaw uas koj lub nroog los yog lub zos koj nyob ntawd, seb puas muaj tib neeg nyob ntawm koj na yom. Ces yog tias koj muaj, koj nyob rau piv txwv li koj nyob rau California na, ok. California no ces koj mus nias rau qhov tas find a skincare consultant na yom. Ok, ces koj mus nias lawv lub lav California, ces koj mam mus search. Ces koj yuav pom tias cov tib neeg nyob rau California nws coob npaum li cas na, ok. Ces lawv yog tag nrho cov no, koj mam li mus xaiv hais tias koj xav yog tus, koj xav mus nrhiav, mus muab tus twg coj los ua koj tus upline no, ok. Ces yog piv txwv li no, ok, piv txwv hais tias kuv xav Piv txwv tus Sandy no yom, tus Sandy no ces kuv mus nias nws os. Ces kuv pom nws nyob no lawm yom. Kuv pom nws lub npe nyob no, tiam sis mas qhov tseem ceeb tshaj uas kuv need to need nws lub npe no ces yog qhov ntsuab ntsuab no na. Qhov ntsuab ntsuab no ces koj mam li mus muab nws copy li no yom, nws copy li no. Ces koj mam coj los na, thaum no ces koj ua tas qhov no koj pom tias ok, kuv xav mus nyob under Sandy es kuv yuav khoom under Sandy no yom, kuv mus sign up kuv tus free member account nyob under Sandy no ces koj mus nias qhov no ces koj mus nias qhov join yom, qhov join no. Ok. Nyob rau peb tuam txhab no ces muaj ob qho package nkaus xwb na, ob peb hnub kuv mam li qhia rau nej hais tias yog tias thaum koj los ua tus free member no lawm es koj yuav nce ib qeb ob qeb zuj zus yom, los yog thaum koj los ua li no koj pom tias ua tau nyiaj koj xav los ua lag luam no los kuv yuav qhia koj hais tias ok, koj yuav ua li cas no na, ok. Ces thaum koj los ces koj mam li los nias qhov add to cart. Qhov no nws yog free xwb, koj tsis tau them nyiaj dab tsi li os. Ok, ces tso koj lub npe, koj lub xeem, koj lub hnub nyoog thiab seb koj yog poj niam los txiv neej yom. Ces koj tus xov tooj thiab koj tus email. Ces qhov no yog koj li chaw nyob, koj li chaw nyob tag, ces koj mam los muab Sandy paste rau no yom. Ces nws yuav tawm ntsuab ntsuab li no na. Ces qhov no ces nws tawm ntsuab no ces yog txhais tau tias Sandy yeej nyob rau peb lub tuam txhab. Ces nyob ntawm qhov no tsis matter li yom. Ces yog hais tias qhov no na, qhov no hais tias koj puas xav kom peb lub system muab koj automatic nce ib qeb ob qeb zuj zus nyob rau peb lub tuam txhab no es kom koj tau nyiaj, kom koj los yuav khoom thiab koj coj tej tib neeg los los koj cia li rho tau nyiaj tej ntawd na yom. Yog hais tias koj los ua li no no ces koj qhov nim hnub koj txiav txim siab yuav los ua lag luam no ces koj qhov uas nyiaj hli es koj xav tau ntawd nws tsawg tsawg lawm yom. Ces koj yog koj los ua ib tug free member xwb no ces koj txhob tseem maj tso yes na, ok, koj yuav tsum tso no xwb. No xwb, yog tias thaum twg koj change koj lub mind hais tias koj xav ua lag luam tiag tiag es koj xav ua lag luam lawm es zoo nkaus li koj pom lwm tus lawv ua tau nyiaj thiab es koj xav ua, es koj xav pauv koj qhov hom phiaj no ces koj mam li los nrog kuv tham, ok, kuv mam qhia koj hais tias koj yuav mus muab pauv li cas, ok. Yog vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim rau qhov tias yog koj los ua ib tug free member no xwb no ces peb yuav tsis nug txog koj tus social security because koj rho tsis tau cov nyiaj nyob rau hauv koj qhov back office coj los siv, tab sis koj muab rho tau coj los yuav khoom rau koj siv thiab koj muab coj mus yuav khoom rov qab, coj mus yuav khoom rau koj siv yom. Thiab tsis tag li ntawd los koj yeej muaj peev xwm coj mus upgrade koj tus kheej nyob rau peb lub tuam txhab no thiab yom. Los yog koj muab koj tau nyiaj los yog cov point, cov loyalty point, peb hu tias loyalty point no, nws ntau heev lawm no ces koj mam li coj mus ib yam li yuav khoom es koj mam coj los muag kom tau nyiaj ntsuab rau koj xwb los yeej tau tib yam nkaus thiab na. Tsis ces li ntawd ces qhov no ces lawv tias username na yom, username no ces yog koj lub npe es koj xav tso kom koj nco qab thaum koj mus log in rau yom. Ces koj tus password no ces register me ces tas li ntawd xwb. Nws yooj yooj yim heev li ntawd xwb na yom, ok. Ces qhov no nws tas li no lawm xwb os. Yog tias koj muaj lus nug dab tsi no los txhob siab deb yom, los tsij hu rau kuv los yeej tau thiab. Kuv lub npe hu tias Yaj Mim no, kuv yog ib tug thought leader nyob rau hauv peb lub tuam txhab heev li no thiab. Es kuv kuj yog tus npuab kiag ntawm peb tus CEO nkawd thiab xwb. Ces yog tias leej twg ho muaj lus nug dab tsi no los txhob siab deb, koj tsij nug kuv los yeej tau. Kuv txaus siab yuav pab tau rau koj kom koj nkag siab txog peb lub tuam txhab no, es koj thiaj li muaj siab los yog koj thiaj tso siab yuav los khiav peb lub tuam txhab no, los yog koj thiaj li tso siab los ua ib tug free member los yuav peb cov tshuaj coj los mus siv pab rau koj tus kheej thiab, ok. Ces mam los ntsib nej dua lwm zaus thiab es ua tsaug rau koj lub sij hawm, qee koj lub sij hawm los koom nrog rau kuv ib me pliag no. Es vam thiab cia siab tias koj yuav noj qab nyob zoo thiab txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo yom. Ces kuv mam los ntsib nej dua rau daim video uas yuav ua tom ntej no, txog ntawm qhov hais tias koj yuav los sign up ua ib tug business coach los yog tus los khiav lub lag luam kom tau nyiaj lawm na, ok. Ces kuv yuav los ua qhov video qhia txog qhov ntawd thiab. Es vam thiab cia siab tias nej yuav qee nej lub sij hawm los koom kuv rau kuv cov video mus ua ntu zus yom. Ces sib ntsib dua, mam li sib ntsib dua na.